Akava tari kladilnica o Cirko, na džanav. Preku veze lela. Akava pučibe tano izgleda tuke, o Almiri o Bate, kotri Švedska. Preku vrske lelen mo than, kergjan mange diskriminacija. Soske ov trebingja. Čuminale, ov oduvek sine amari strana. Peska povlečinel, amende te reklamirinel. Dik, dišo. Ajde ta avelo Cirko, pa posle ka, veruj ma, dišo, avdive mi kja ko keribe lafi, mo phral. Džane, amen, koga počminaja, satencar da šaj te kera lafi. Da, da. Ajde, ide, o koja nedela, ajde, kaj i phena, mi ke, a samo te zvonina ko Almiri, zvonina ko Almiri, Bate, phena, izvini, agjaar, so kerea lafi be, či mola be, na phena, pa mange zadovoljstvo, phena, te bešav te pratinav len, te dikhav len, phena, te uživinav mange. Neka ol sasto, čače. Pozdrav leske da sarinenge, okolenge so, džane so, Ramiz, jekh strana pa mislina akana ma te isforsirina amen, te ave hospital, pa tu, pa akava, pa okova odednaš, pinda berš na sine amen nigde odednaš, ko 100 thana edno za drugo, ama i buti so, o Miki deka tano ki buti, i jedino nedela odgovorinela keda tano khere. Inšala, neka ol samo šukaripaske. Najšukar, najšukar bi ovela i sarine tari agjaar bentama. Na džanav kozom i vozmožno ko Isi, isi, vozmožno odova soske odova da kergjam jekh puti lafi e Fabijane, ama problemi tano, nema vrska akana so sien samo, soske dik me phengjum, mange nane te oven gosto Ajgara Band, tuku ka oven Ajgara Band DMC. Znači, DMC sien tumen, Ajgara Band tano kompletno, isi duj po imi akate, trebela te haljova deka. Pa dobro, akana, palem naredno kova isi tu, ake koljo isi so te kere lafi, mere scenarija isto ađahar. Oja, oja. Znači, dik, sine mange o Jacksoni da, dišo. Da. Tokume. Lea sine mange prekrasno, ašte nane o Cirko, prekrasno emisija, mora te vakerav tuke. Oja, o Cirko. Eke pozdrav dži ko Jacksoni da, akate tano. Ajde, amen da but, leste da, em celo ekipa tari Ajgara Band. Leste koga pučlum le, dišo, sine le pučibe, kova tano leskoro idoli kotar o romano humor, svatine, ama na svetsko. Romano humor. I ov vrtingja, sušingja, moralno ine dišo te predstavinel, me phengjum soske predstavinea le, deka to kume li tano. Da ne ide ova sve preku vrska, kume, kume, pa ne ide to. Džane so, svakone, celo publika amari romani, svakone isi le po idoli, te vakera. Nekoj ma, nekoj Ciko, nekoj Koljo, nekoj scenarij mere, Fabijan. Ama тоа е dobro, odova radunjela man. Soske, znači, amen sar ekipa, dikhaja te šaj svakoneske ko damari te khuva te asavkera le, sarine različno. Pa ke odgovoringja mange o Jackson. Sar kolektivi prifatinen amen o Roma, em šučo e Devleske odokhar vreme više, panda sijam. E akana o poterne, o neve, o terne so na džanen amen, odova vreme aktuelno, sar so podsetinđa ma o phral o Ado Točka, meklja disa snimke purane so amen bisterđam amen. Ki meklja odeja videokaseta privatno so kera sine gili spoti, gili spoti. Oda turli tala. Kaj so ki bača, kaj so giljava i gilja keja. O dade, o vaker mange dade. O Kočko snimimi ki bavča. E thaja kruške, Petrovke, odova, babaja. Abe me jekh puti koga dikhljum, so amen da bisterđam len. O Ado jekh puti ko live ko Miki, ama sine kasno, 2, 3 sabale, ačhilam, soske amenge koga rakjate leske veke ov ikljola peske ki pi buti. Ama tamo uštilo baš pila ine kafa, abe verujn ma, koga mukhlja amenge kotar o Meto i gili, dali pamtinea, dišo. Da, da, da. Dikhen be so isi le be manuše. Da, da. Ovi arhivo, leste isi le but buća, amende nane amen ništo. Abe, to neverovatno, znači, dikhen phenela so arakhljum, iranela o telefoni, mukhav peske ko kompjuter, o Meto, o Gazmeni, terne, znači, to beše godini, be. Odova kratke, pre te počminel i emisija pola sat, meklja mange i prvo snimka so sniminđam leske privatno. So na dikhljum la po davno. Em na sine. I, Cirko, preska jekh pučibe sine tu kotar o Suati. Bašo? O Suati pišingja, dali čače mo dad kova sine vojniko, ov arakhla me daja. A džanea li kova Suati? Na. E, Amzaskoro? A, mo unuko? Pa jare. E, dobro, kada sine mo phral o Hamza vojniko, me arakhav sine Ramiza. Da. Sar najkureder, phral, mora sine te ovav odote, jednostavno, manuš zamena te arakhel pe bojra. Bila džakora. Ama na be, mislim, arakhav sine odote potreba, dži samoposluga te džav, te kinav maro, te kinav te valjani khere, hajbaske te kerel nešto. Kerel tuske o Almiri. Ali mi vakerel mo dato šuvle da, oja. Te kerel o Almiri jekh DNK najšukar te osigurinel pe. Aj. Na o Almiri, adžiker, na o Almiri, o Suati mora. O Suati. O Suati, dobro, Almiri o potikno phraleskoro, oja. Na, o Almiri vek. Almiri na pamtinela, potikno sine. O Suati pobaro pamtinela. O Suati. O Kaško najpureder, nali? O Kašmiri najpureder. Oja, najbaro tano Kaško. Aha. Kad lele me phraleskoro točako e Hamzaskoro so phaglele o cirko e mora. Šun be, Dišo, šun o Džeksoni, odoleske Almiri ličinol e cirkoja više. Vaker, Dišo. Vakerava odoleske o cirko e mo ado, lena sine me phraleskoro Hamzaskoro točako. E Suateskoro, Almireskoro dato, Hamza, mo phral, ov i najpureder. I ov keda avel sine, lela sine točako leskoro, sa phagle o točako me phraleskoro Hamza. Na, na o točako leskoro, na, ama e adoja, hem e foskoro, hem e šuvleskere motorea, M14 ko Tomoc, so čora sine te vozina le po čera. Adžar sine li ada? Te budnina pe sine, me mo ado borba vodina sine, hem e foskoro, M14 li sine Tomoc, mislinava, hem e šuvleskoro. Čora sine koj te vozinel le po čera. Na, cirko, šun akana, šun. Ma te zadržina e Ramize da, amare gledačen. Na, na, kerena tumenge slučke, odoleske me na kerava. Samo vaker e Ramizeske, amare publikake, jaša, jaša. Kada našavkerđan e buca, sar, so vakerđan amenge tari savi familija, so, aj, objasni le, ama na kratko, u kratki crti, jedno 32 minuti, molim. Ajde. Samo kova te vakerav e publikake, oki, šužo pitanje, prašanje postavingjan. Točno ka muka e publika da posle te pučel. Pučlja dali šaj publika postavinela prašanje. Slobodno. Posle, bujrum, cirko. Te pozdravinav akala Orkani, na li tano amaro phral Orkan? A, bravo. Točno, Miki, avdive so kergjam leskoro lafi. Točno. Ake me javno pozdrav kerava dži ko mo phral Orkani so javinđa pe mange, so šunđa amen ko telefoni, so ponudinđa ma mande da me phralen da te učestvujna ki ovja leskiri Sve ili ne, ništo ili nešto, sar vikinel pe sine. Sa ili ništo, točno. Da, neka ovo sasto, dikhlum i koncepcija tani prefino, ali objasninđa amen ko telefoni deka sastipe beša leske ko raspolaganje u bliska idnina, hem me, hem o Cirko, hem o Dišo te ova leske, misla. Inšala. Oki, soske avdive bašo odoja tema kergjam lafi. Cirko, bujrum. E romnja keda našavkergjum la, prvo keda la kere. Dobro, akana džane keda našavkerea o, ena mi koko asi me haris. Šaj li te objasnina me u kratki crti, be, debel? Tu li be našavkergjan e buca ili me? Pa me sijum devero, isto tuke. Našti. Keda ka našavkerav e Ana, tegani ka vakerav me. Ajde. Znači, našavkergjum e romnja. Familija sar familija, na mangen te priminen gudli rakija, i rekao mi reče, holja me. Nejse, posle jekh masek rešinge te smirinen pe. Avena ki amende baš tu, te baruština, e vakera khere, o Diljo, o Dišo, o Ado, akala pučena ma, mislim, sa i familija tale džan te džanen, ma te oven prskačija, misla. O manuša mirno, sa. A sine ma jekh čurako, so tegani samo so bijandilo, panš šov masek sine le, o Ibro. Me romnjakoro phral. Ama tikno bebe. Keda me objasnav, dikh, o dat vakerav, mo sastro šukar talo, o kakija šukar tale, sa šukar e pribrano manuša, čače stabilno. Ama so isi ma jekh čurako vakerav, prskači, ola, lestar te pazina amen vakerav, ola vrska nane len kozom talo baro mo čurako. Keda ale prvo puti, anena gudli, akava gudli rakija te smirina amen te. A če, o, hena mi ka gudli rakija, o Cirko siklo pe muja, i posle? Eve, ajde, pa to muja. I koga avela ola, akana phage pe akja o Ado da, o Dišo da, sare, koj odova čurako so i talo prskači, so šaj te kerel problemi ko baruštine, Avela, anena len, me lava me šurako ki angališo masek bere, pakjardo ko pherne, pakjardo. E, ake talo akava opasno manuš, ola mula sando zagani, ola džikene se nisal šurako baro, nisal. Keda dikhle le bere, vakera, e, akava najprskači, vakera, sa šaj te ruminel akate. Ramiz, akana o Dišo ka objasninel tuke, akava sine o cirko keda našakerđa e buca, me. Akana o Dišo ka objasninel. Me, keda legarđe ma ko jare, keda ženinđum ma e Elviraja. Ajde, Dišo. Ajde, Dišo, objasni. Legaraja, završinđe sa odola ceremonije, valjani e Miki te legara ko po sastro te hal o jare leskere. Pržime okola. Na omlet, sar kerena, na džanav. Kola jare be? Keravde, na džanav. I džaja na odori, ama nakhla jekh seljako so biknela kašta, ama here. Tovari. Odova tovarime kašta okola pračke. I me ačhav kera maše, zastani. Okej, kolku sakaš, a o kher e genamikon goro, kolku imaše, 200 metri neka imaše, 100, 200 metri. E, poviše imaše, dur sine taro Arifi upre. E, taro mo vujko Arifi, oja, brego, brego sine. Ej, o manuš, peki me cena te phene, Chevrolet lava, kabrio te legara. Marki, džanava, 50 marki rodinđe. Da. 50 marki, 50 marki. I ne, na džanav so kerđum, izgleda čhungarđum e hereske ko muj, o her odma prifatinđa. I džiđa me e Miki ko delo ki mašina, ko her upral. Here legarđam le, dži ko po sastro. I ked dikhena, o her o džamutro. Ama amen bizo te džana, o purane adetija save tane, deka ako i bori čhivdi tani ko her, na e pili pe muje. Amen e Miki čhičam le, na iklilo pe muje. Ko her. Mi sasu e mo sastro dikhena odote, abe, so kerena be tumen be, tlačav kerena ma akate. Abe, soske so iste subote kada šunđam i celo prikazno deka ako i bori na iklila pe muja, čhivela pe ko her, em celo mahala phiravela pe. A mande phirađe celo Šutka e herea dži ko mo sastro. Ama isto, Miki, isto ma te bistrav deka taro so but iskusno sian ko bijava, kada našavkerđan te romnja, sabale ko davulja, sar leljan o mendili, tu vodinea celo nasaba, nikaske na meknea, ov vodinela. Abe, sme, de, narodoske te ke ov vodinela, ov khelel, radunjel pe, ženinđa pe, nižal kaba. Vrči ma to. Tik, koga sijam ko hera, Cirko, molim te, znači, molim te, brat. Ma izvodi, molim te, te phenam ki slučka e herea, rakjate ko aljan ko tro disko. Molim te. Na, soske, džane, ko phenla nekoj džanava kaj ulica phanle, a kensar ka džal, ajde, Cirko, molim te. Ajde, brat. Stalno džasne ko dova disko, kaj Kisela voda, hem o drumo na pamet džanava, ne više. Taro disko dži khere peške ava mange se. Ama mora te nakhe taro jekh drumija, taro bavče te nakhe. E mande belja starke, ama taro disko sabale ko 2 sati, 3. Ama mange ma džanava deka o drumo džanav le na pamet. Em, a sojba astargjama jekh neverojatno. So vel pe van. Hem phirava nakhe khere peški, hem phanlea khencar, ama džanava o pravco. Džava, a dži khere isi ma jedno 2-3 kilometra, isi amen, taro disko dži khere. Hem mora niz bavče te nakhe. 2 sati, 3. Džava, phanava me, hem džava peški, peški, na 20, 30 metri, ka phrava harica mi jak ma te haprina pe ko diso kaš, slučajno. Kugljum ki odoja bavča kote so isi sar akava drumo, ama phuvjano drumo, desno stazička, hem kašta. Jekh vreme džava, phrav me jakha, dikhav naj ništo, usput, produžav, samo ma te haprina pe ko jekh kaš. Koga ko 3 sati sabale, brat, džava, džava jedno 20, 30 metri, te roj puti phrava me jakha, džane, eventualno ma te khuva pe pa ko jekh. Jekh phrav me jakha, mange ake surati ađahar, atal ko anglo muj. Ačhilo. Me da samo so na khudim. Dikhava, phrava me jakha, garanti. So ka dikhav, hereskoro šero ake ađahar, ačhilo ko sred drumo, samo so na čumingjum e here. Ikljum tari godi. Žimi sve, ikljum tari godi, kote ko 3 sabale temnica, mange hereskoro šero anglo muj, samo so na resnum pe le. Tao šero? Ačhilo. Vakerava, akava vampiri tano ili her tano. Lele, samo so zaobikolingju. Khere, odova drumo nakhave lesne peški okolu 15-20 minuti. Me mislinava deka bašo jekh te ekvaš minuta resum khere. Duša na sine ma, samo prastajbe tari bavča, vakerav, dali her sine ili vampiri sine, na džanava ma, trin sabajle sine, edva resum khere, mi duša iklov sine, o srce taro nakh iklov sine mange, ama hingjum la neverojatno. Mange akava koga objasningja, Miki, verujn ma, abe, na te asava svaka dža. Demek i ulica džanela la na pamet. Ama akava i tano pred 30 godina. Ka vakerav tuke isto slično slučka, keda resum veke khere, sine jekh parkirimo kamioni ceradaja. E me džajbe isto ađar, sovlo pe mange, ama na dikhav i ivica taro kamioni, deka ki kjoša, me hapribe šerea, pravo ki cerada, hem akava sa kergjum le rata, hem celo o cerada, jane, čikali prašinlija, hem jekvaš muj prašina čika, a jekvaš akate ko nakh, pharavdo harice hem rata. Koga, a ko sine pharavdo, be? Višo, be, na dikhljan li celo kamioni, me phale jakhencar, hapribe ko kamioni, odote so. Taro kamioni koj našlja sar delino, Na, na, posle ka pučave, dišo, dišo do autostop. Posle. Me hapribe ko kamioni. Na, na, isi vreme, magara. O dišo hem o Miki man, o dišo hem o Ado. Znači, sar na dikhljan celo kamioni, o, more, so na sednine, pa me vastea, namerno khuvgjum o kamioni, vakerava, ađahar odote te mislen deka khuvgjum pe šerea. Me te opravdinav pe. A o Ado mange, so be vastea, dikh to šero be, celo čikalo sine, o rata na dikh, keda dikhav ki jajnja čače rata, so te hovavav, hapringjum pe, so hapringjum pe. E, akana dišo objasnine kamionea. Dišo, ajde, objasni. Naj pučibe taro gledačija nešto. Eke samo akava kera. Čhavalen, me pučava len namerno akala slučke, me sa lengere istorija o slučke džanava, ama len isi len čače but slučke. Akana o dišo šunen akaja slučka, autostop mo čoro, kamiondžija pelo leske, hem društvo. Šunen akana, akava te asan čače. Vakergjum le negde. Na, vakergjan le, vakergjan le ko privatno, kerasine akava lafi. Ko privat. Pa, dobro, o dan, na, znači, na sine prevoz sar te ava amenge khere, baro društvo džuvlja murša, sar te ava, deka stopirina, tari Šutka stopirinaja, te dža amenge ma sarine, različno destinacije, koj Mala, koj Mađari, koj akari, koj okori, iklilo, me valjani posledno te huljav ki mande khere. Odnosno, prvo te ispratinaja džuvlen te na zadinel le šoferi, vozinela manuš murš, okej, amen te huliljam o murša, ka te na zadinel le čhijen. I hulile, ekvaš hulile ki Mala, koj ko centar, koj akari, koj okori, ispratinđa me čhijen, Mađari, Singiriš, na tiknina ma kaj sijav sine. I irana amen ko Novo Lisiće o Fati, hulilo, ačhiljum me hem ov kokori. E šoferea. I odotar dok ava amenge kokori, manuš počminđa dise levo muhabetija, mislinava, mesto te kerel džuvlenge lafi, ov kerela obratno. Muršenge. Mesto automatska puška, dvocenka. Levako. Me osetinđum taro muhabeti e manuše, ama razmislinava akana, sar te našav lestar, kokori ko kamion, o manuš krupno da. Tari dvocevka me ka ovav asavko, ako astarel ma. I sar so vozinel me akana, ov na džanel me kaj bešava. I legarav le, legarav le, točno kate ama stekja odova momenti keda amen akaja, akaja ulica, o cirko iranel pe taro disko. Samo nakhela i ulica, i me dikhav e cirko deka nakhela, e me šofereske vakerava, ačhov akate ki strana, ačhov, vakerava, demek, sar ko toaleti te džav, sar te vakerav. A u stvari, me dikhav te ačhov me te rupinav taro kamioni te našav. I me, sar so ačhilo, phravi udar našibe, a o cirko nane pojma, ov avel peske taro javer, taro disko. I me, sar so prastava, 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 avav dži ko cirko, cirko naš buljaši, e me našava, o cirko da našava, e cirko pojma nane. Em našaja so duđere. I keda stan khere, mulja ma sa do vakera, so duđere taro, aj me našav. Tu cirko soske, pa tu vakerđan naš buljaši, e me našav. Akaja slučka phengjan la mange ko privat. Da. Miki. E, ušti tajsa e romnjaja, nakhava i ulica tari Mala, o isto dova manuše kamionea, parkirimo odote, steginava e romnjakoro vas, ajde posigate, pa soj tuke be, abe posiga, oj na džanela soj buti, me te nakhav posiga te našav. Vallahi, čhavalen, akala slučke džanava lendar. Cirko, Me te o Miki faktički šunaja tumen. Ajde te objasnine amenge harica, Dajđo mi. I publika pišinela. O Kireči kova khuvgja leske ki jag, Dajđo mi. Ej. Odova tano interesno, da. Odova hiti, Dajđo mi. Šun akana. Akana, te šun. A o Dišo kera si nešto buti, Kirečea kere nešto. Pojma nema kao basamakja, me ki bizi, prskingja pe Kirečea, a džane o Kireči harica opasno, ki jag prskingja le. Thargja le. I mange ko telefoni javino pe ki buti, ava mo phral, thargjum jag ke Kirečea, mora ki bolnica te legare ma, na dikhava, akari o kurja kera, dobro. Ajde, odma ka ava, me namesto taksaja, me avtobusija 3 sati adžikergjam ma. Ja, i nejse, me ka spasinav le, lava le ki bolnica, leljam, geljam ki bolnica, ki državno, nali, ko očko, pre. E, tapkine, tapkine te na ačhol. E, geljam odori, em kerge leske. Jo, Dišo da džanela, tapkinen, tapkinen, ma te ačhol. Pa čitirava čhave so pišinen. I koga, na, nek lo ništo. Koga, ake leste odma lele, tretiringje le, čhivge le ko kreveti, ama ki jekh avera da pašle nasvale, so operacija sine tari jag, phanle jekhe jakhaja, džane, em leske čhivge bandaži sar želevce ki jag, jedno, em infuzija čhiven leske ki jag, da bi operacija bolka leske. Ov pašlilo odote ko kreveti, me uzi leste bešava, ama beljake mi laj sine, me urato ko pazne pantolke i pazni majka. Bešum lea karši o kreveti, dikhava le celo vreme. Ma dosadno mange, naj so te kerav celo odova infuzija džal po harica, i kova, ja, ka pušinav cigare, irana pe jekh periodi, karši leste bešav, dikhav le, jekh momenti, sar furija, vena andre ki soba, koda o nasvale kaj so pašlilo e kreveti, a e Dišoskoro kreveti odi uzi udarci. Samo so khuvena, dikhava jekh manuš, em duj džuvlja, ama phanle, čhivane, čhivane sine. Definitivno, hem khuvena em jekh ajbe, hem odma upro Dišoskoro kreveti, ačhile ko pre, dikhena le. I akana mange, mislim, kako je? Me da dikhava le na dželo to. Dobro. A mnogo je povredен, nešto operacija. Dobar je, dobar je. Aha. A kako mu je oko? Kale na džanav e manušen. Čhivano, duj čhivanja phanle, vakerav, izvini da te prašam nešto. Akava na sminel te mrdinel, sebepi so bandažirini jak leskiri, em ode infuzija thardela leske, ka pinel točno ki jak. Em na mrdinelo, mirno bešelo, pašlola, na sminel te mrdinel. Me da vakerav, a izvini, od kaj го знаете, викам, дечково? Kada mange biš, ne, ovo je dajčo mi. Ne, dajčo mi. Pa dobro, ov dajčo, me so sum leske, vakerav, me na džanav se, a ov džanela e Dišo dajčo mi. Vakerav, dajčo ti? Da, da, dajčo mi, mislim. Vakerav, a da ne si greška slučajno? Ja ne, vakerav, ne be, vakerav, kako ne? Em ov da delilo upro. A, u megjuvreme, dok ov mancar kerela, o džuvlja, o duj, o čhivanja lele, počmingje te moren o pre e Dišoskere. Te olesne. Akava manglum me da te posetinav tu, točno. Phengjan mange. O pre te moren leske, te olesninen leske. Ako me dikhav so kerena be akala čhivanja e Dišoskere pre morena, te olesninen leske, ako me dajčo mi, ka siguren si, kada, da be, po, siguren, jekh teli be, som kada dikhlja le šukare ko surat, o kukuno, samo rupingja. Kada rupingja o kukuno, o čhivanja dikhle le, a visi, so kergja be amen ko levo manuš negde, hem brr, tar udar našle. Hem me dikhava le, vakerav, Dišo be, od koga tu čhivanencar familija uljan be, vakerav, tu so džanea len, me na džanava le, vakerav, abe muljama sando. E, posle odova isi prodolženie, posle odova isi prodolženie, Ramiz, palo odova valjani sine te džav ki kontrola, prevrska kontrola, džane. Ama me sijum korkači, me kokori ko doktori darava te džav. Mora nekoj te avel manca. I o Cirko celo vreme mancar više bhaktinđa leske, dži akate non stop mancar palo doktor. Ajme, phak ti men, više me ki butika dža mange, dža tuke koko. Ma be Cirko, phandi mi jag, džane, kola. Ne interesira ma, gelo peske ki buti, hoćeš, nećeš, me koko. Ama baba, kerav leske. Fale korkori. Ja, phandi tuke, javera dikhea kaj džaja, da mu e ma na. Geljum, geljum kokori. I ukliljum mange odori kaj so valjani, khuđum andre, pregledinđe mi jak kova, sa kapke kova, čiče mange javer kova prevrska, i akana te dža mange prijatno, prijatno i huljava mange ko skale kokori. Huljava, huljava, normalno sa dikhava. Op, em odjednaš, pa, temnica, skroz. Skroz kalo dikhava. I khuđa ma dar, vakerav gotovo, korolilo. Nae nikoj, tišina, em temnica. Em počminđum te piština, pomaž, pomaž, korolilum, oslepe, ciko! Najozbiljno vakerava tuke, znači. Pištinava. Sad pištinava, nikoj ni te astarel ma, ni te desinel ma, nikoj, nikoj. Temnica samo dikhav. Dikhav nikoj na avel, pohari, pohari, irana mo šero, ked irana ma naupre dikhava svetlo. Isi svetlo, skalem svetlo. Me mesto te huljav mange ko prizemlje te ikljovav, me huliljum tele ko podrumi. Ki temnica. I me mislinav korolilum. Em sar dikhljum odova svetlo, dikhav me strane, nane nikoj, pohari, pohari, ti, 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 ukliljum, em ikliljum mange tari bolnica. Geljum skroz tele ko podrumi ki temnica. Miki, kathare ari ti kamera, brat? Dobro, dobro. Aj ko kathare ti kamera, džanea so mangava te objasninel amenge o Miki, dišo. Fiće, to je zamena za zvučnici. Cuf, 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 cuf. Nek vakerel. Neka vakerel, o Miki nek mukel i kamera. Na, na, pušinela, pušinela cigar. Ajde, dišo, objasnin amenge, koga ine vojniko, so dengjan leskoro vorda zamena za zvučnici te šunen tuke disko muzika. Ajde, brat. Me taro vreme, znači, mangav sine i muzika, but šunav sine muzika, razno muzika, na sijum sine ljubiteli samo akaja muzika, akava pravco, nego svašta. Em sine ma but kasete, ko vreme sine romane radio Beter hem o Šutel, hem me genđum sa o kasete ko Beter da ko Šutel da, mande khere sine ma duplo poviše, taro lende zaedno. Znači, šunav sine sekakvo muzika. Dži japonsko, kinesko muzika, klasično, sekakvo. Pa tu sian sebepi, iskreno, me so šunav ine ju hiti, kasete lava ine tutar, primer, akala Dino Merlin, znači, oduvek, oduvek većina ma sine i muzika, a dodeka o Vrdija, den denes na sijum meraklija, den denes nane ma vozačko dozvola. Bašo takse kozom denđum pare, verun, akana šaj nekaske neskromno ka zvučinel, međutoa ili čalamdžiski, verun, najiskreno, najhari ofto neve Mercedesija taro Salonika lav sine, kozom pare me mani suma te samo taksenge. Ama na sijum meraklija Vrdenge, nitu mangav te vozinav, nitu mangav Vrdija. A taksencar vozinav ama. Džanena okola so privatno džanen ma, džanen ma deka oduvek taksencar džava svugde, em taksencar iranav. Ama i buti so, pošto me na mangav Vrdija, a mangava ozvučenje, zvučnikja, muzika, dok sine ov ki vojska, me tharava o Fićo, denđum le duje zvučnikongi. Sportsko Fićo Malboro, denđum le bašo duj zvučnikja, em odova na original, kerde. Kerde zvučnikja, ama šužo zvuko ikalena sine. Em denđum, em keda alo o Miki tari vojska, rodel o Fićo, dava le o duj zvučnikja, ki tuke vozin tuke. E, čhavalen, len, na samo ko romano humor deka isi len slučke, te asakeren pe. Ola ko privatno životo da asakerena pe maškar amen. Dobro, dišo, o Miki našti tharela pi kamera, pušinela, okej, nane vrska. I me šungjum jekh slučka but odamna, ama but odamna, mora te vakera, so tu, ajke o Ado da kate prisutno, tu e Ado ki jekh škola učingjan zaedno, neli? Samo o klase, jekh, mislina, pobaro, ov ine vtora godina, tu prva, neli? Na, na. Treta, ov sine treta, me prva. Prva. Ama tu rumine leskere bukja ine profesore. Na, ladžavkerav le sine. Te šuna odova slučka. E pa dobro, ake o Ado do tetano, ka potvrdina, o Ado sine, znači, prvenco ko ugostitelstvo, znači, dvojka na dikhljum ko dnevniko leske. Ama džanea so, dišo. Dikh akana, odova so ine odlično, firme isi le, sar phengja jekh. Aj, e pa odova i ađahar. Tu ka vakere, znači, ajde, mo phral. Ov naučinel sine, jednostavno dikhel sine po životo, džuvlja, diskija, phirel sine, a me bubarica prva godina, me skroz odlično, a ov sa jedinice. Em, barem ma sine odoleske deka ladžavkerav le so sijum, demek bubarica, me sijum sa odlično, ov, demek, ediničarija, me sa petke. I plus, Hava sine često lestar maribe ked dikhlja ma cigaraja. Prvo puti thanđum cigara odori, amala čhiče ma, ajde, be, sa, te kera amen frajera. I akana džane so vakerel mange akana kedalo. Sar be, mišim, pujše na marđum tu, nikad cigara ma te thare. Valjani sine, mišim, tegani te phagav tu marindo, nikad te na tiknel tu cigara. Ema to e. Ajde, reko, šukar. Sve što se biva. Ama dikhe, amari država asavki. I o odlično učenikja odlično živinena, ko odlično thana, a o jediničarja živinena ko čorole avstralijsko dizja. Em nekoj pijela šolje taro vece panjea. Akate te ačhova, za 50 denari beše cirko, taka? E, panda na denđa len, mali. Za 50 denari. Ado, da. Ado uvek sine čečkalo manca. Uvek kerel ma sine kukla. Mange, mišim, piješ oljako pani ka dav tu 5 milijarde. Piljum o pani, panda na denđa ma o 5 milijarde. Hajrarela ma panda. Abe tu, Miki, phanljan ti kamera namerno so keraja lafi kotro vorda hem o zvučnikja, neli? Na, be, šunava sine me celo vreme. Ajde objasni tu, kotro stili, harica, sar osetingjan tu, muke dišo, dišo prevarinela tu celo život. Ništo, me keda pherđum 18 berš, osam polnoletno više, mi daj kinđa mange fićo. I lelja mange o fićo, na sine ma dozvola, vozinav sine upre tele, ama o dišo da jekh puti lelja le ma čhivelo lesko menjači ko vas. I vtora da se. Ema, ema ko čhiđa pe o volani, adža. Hem, akana me, alo vreme keda džav ki vojska, objasninđa le o dišo. Hem, aljum ko vikend, aljum ko vikend, dikhava te rodav mo vorda, kaj tano te vozinav le, nali, na vozinđum do kaj vreme. Hem ova ke... Pozdravinel tumen o Čiro hem i Suzana. E, pozdrav dži ki lende. Pozdrav, pozdrav. Emo, dišo vakerela, me vakerav, kaj tano o vorda, prvo vrtinela ma celo vreme, ništo na odgovorinela mange, vakerela, džane so, kerđum jekh super biznis so Mihajlo, odova Mihajlo vakerela, ko so džane so, super biznis, a ke više zamena kerđum bašo akava, ma šun sa o basi kale. He, kjo de imitacija ine, save basi si le, be, dinin kerena. Save basi, be, to, o vorda, muk me, to o vorda ki strana. Ama save basi ikalela, hem kinđa mange isto peske jekh odelo, isto odelo, e mange bašo te učarel, neke, zaedno isi amen neke isto odelo kindo. Ama dobro, odova vreme ađahar sine, respekti prema o pophure phralja, doduše avdive da isi amen. Interesantno sine angle o životo. Dobro, akana kotro phralja to idoli tano, Ado džanela pe odova, bizo te kera špekulacija. Sar tikno da, sar tikno da. Ado, Ado sine najbaro dalaverđija. Dingjan poni to čako, em, em iledžija. Em sare sijama i Pičkalo. Ačke rodea vozrast, sijama i Mande sa frdinđa ma ki bavča, mo phral. Ko odova džane, saste ljulina ma, keda stanđa ma te ljulina ma. Ha, ha, ha. A sa da me vasta, ha, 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 ha. Jekh buci me kergjum ki bavča skroz. Sar plaza parudžum ma šere anate. Hem asala pes. I stalno šunela kana kate tano. Da, keda kingjam odova to čako, da bi ovela pravilno rasporedibe po 20 minuti ili pola sat, sare te vozina, kergjam listo raspored, taro dokharo sat. Pa da, a samo te odgovorinav te na bistra. E, phral amaro pučela kova phral najphuro. O Cirko tano najphuro, pa posle o Ado, tari Avstralija, soj tano akana. Cirko, ki tute o Ado? Oje. E, o Ado, pa me, pa mi pe, pa mi. Mangea te pučel dali o Ado tano najphuro. O Cirko tano najphuro. O Cirko najphuro, pa o Ado, pa me, pa mi phen, pa o Miki. Ako, ov tano dujto. Kapetani. Oje. I vakera odova kergjan raspored, ama ov tano sine najbaro kurnazi, odoleja so me ka lav sine o to čako, ka vozinav točno 20, 25 minuti sar dogovora, hem iranava les. A ov, keda ka lel sine o to čako, počoral, lela sine dišo te vozinel le palal, ma te izdanjel le. Na, na, na sine ađar, na sine ađar. E, tačno. Dogovor sine, a katar dži sam posluga te vozine ma tu, pa te irane ma, me ko bagažniko lende ikerav len, pa posle Ado te vozinel, me pale, me non stop vozina ma ko bagažniko. Pošto me na džanav sine to čako te vozinav, me ko bagažniko, ama ka džal o Cirko dži sam posluga hem ka iranel ma, e posle Ado ked vozinel ma, mesto dži sam posluga, ov panda 1 kilometri podur vozinela, pa iranel ma. Posle o Cirko ked avel ko redo. Dišo, aj ma te e publika da, soske dik pišinena non stop pučibe, ka odgovorine ko akava pučibe, jekh phral Sali Bahtijar pučla. Ajde. Na. Armando Security, okej, pozdrav Armando. Ramiz pučlen, koj olendar tari Jajgara Band tano najdarimo ili najtalentirimo? E Mikeske akava pučibe ka postavinav, izvini, dišo. Pa, amen non stop kera lafi. Koj tano? Jajgara Band. Agjaar pišingja, Ramiz pučlen, koj olendar tari Jajgara Band tano najdarimo hem najtalentirimo? Jekh phral Armando. Tari Jajgara Band najdarimo, najtalentirimo. Sa tane talentirime. Znači, te na oven sine talentirime, te na oven sine talentirime, nane sine te oven voopšto ki akaja grupa, amen so kerđam la zajedničko. Znači, sarine isi len lengoro talent. Najdarimo, ajde, akana ma te vakera najdarimo, znači, o Koljo, dikha pe, kozom tano darimo, kozom tano talentirimo, savo nivo, na primer. Ako kera lafi bašo Fabiani, bašo Zikser, džana deka ov ki sekunda šaj kompletno te iranel celo koncepcija taro Paramis ili taro audicija, ple lafencar, pošto na darimo tano odole bučenge. Džanela te usisivinel o lafija javerengere, te čhinel peske ko kane, odova te izgulinel. To retko šaj neko amendar tari grupa te kerel. Preska vakerđum bašo Imeri isto, kozom talenti isi le, na primer, konkretno kerava mange lafi na sar baba, nego leskere prvo uloge so sine ki audicija, znači, le našti sine niko te zameninel le ko odova pol. Oja, ama tu, Miki, ko keribe lafi da, aj čitino komentija, soske di akana sa so kerela bašo popularnost tani publika. Me dikhava e čhaven akate di akana. Najdarimo lendar tano Dišo, kova pišinlo dujto, najdarimo lendar o Dišo. Svako ko po način, ali najdarimo Dišo. Svatinea ma, znači, ki reakcija. O Dišo na sine najdarimo, o Dišo sine hem ačhilo najdelimo. Na, na, dik. Dobro, prvo bukva isto. Isto. Soske dikhea Miki akana. I razlika. Najdarimo, najinteligentno. Dišo, darimo, delimo. Leskere, o Dišo, leskere iks ideje. Pazin, sarine amende isi amen po disavi ideja, po disavo nešto ki vodi, to ama na džanaja sar te realizirina le. Ili nane amen hrabrost te realizirina le odova, ili uopšto džanaja deka sepak tano odova, šaj te asan mange o narodo, šaj te dikhen ma sar delino, šaj te dikhen ma ja tane. I kote o Dino sine le, o Dišo, sine le ki godi sa odola leskere iks ideje, mangel sine jekh lafi ako vakerel le, hem ako asala ko odova lafi, ov mangel odova vizuelno te prezentirel. Samo, na opet nego hem te dikhel pe. Odova sine leskoro talenti so ka dodajna ma kate, mora te kerav e Fabianeskoro lafi. Ki prvo emisija sine o Fabiani, ko isto stili pučibe, o isto smisol tano odova. Kova pučlum le, tu idoli ko romano humer. Di akana so odgovoringja mange o Fabiani. Isi emisija ko TikTok. Phengja, na samo te phenav o Dišo moja. Pa me leja te bešav ka asav. Znači, odova tani darba. Našti o te phena ništo. A Ramiz, ked ka razmisline harica taro tiknipe, dobinđum potres na mozog, воспаление na mozog. Znači, sa nešto e godžaja. Sa najtaro manuš. Šun ma, Dišo, šun soj pučibe pučela tu, jekh vikinela pe Badimo, phral. Dišo, isi li tu nešto te vakere taro Rasimi oda Burkadžija? Zato vakera sa najšukar lestar, samo but često danda dukana le sine. But često dand dukala le sine, inače o Rasimi tano top super. Čhalen, ola kerena lafi, ama tumen postavinen tumare pučibe. I leste sniminđam. I leste prvo Paramis sniminđam, ko mo džamutro Rasimi hem ki mi bratučetka, Allah rahmet eylesin, o ki phuv vakerine ko izenjepa. I lende o prvo Paramisi čorolo hem barvalo sniminđam ki lende. Ko Rasimi hem ko ki mi phen izenjepa. Inače, dali, so te vakera bašo Rasimi, super. Bond 007 pučela, dali isi tumen tekstija ili ko momenti kerena tumendar lafija u toku glume? Na, tekstija, tekstija. Isi amen spremno. Mora sine te ovel tekstija. Bizo tekstija našti sine. Znači, te ovela amen odova, sar kosturi tari celo odija uloga, početok, sredina, kraj, bašo so kerela. Na, Džengiz, koto cirko, koto cirko, Džengiz. Sine tekstija. Smislinasine. Mora te ovel tekstija, sa šaj te kere. Teksti šaj na valjani akaleske emisijake. Ama kada očekunja, kada 5000, 6, 10.000 narodo, 600 hiljadu, biš da nek oven, očekunjena nešto tumendar, tu našti te ikljoven te kere tu majmuni. But i loko te vakere, ama kova kerel smeške. Ama nae baš loko, odova i komplicirano buti. But i pharo te asavkere manuše. Znači, valjani te kere nešto čače, vredno bašo te asavkere. So interesantno buti čak, eke akana sala pe mange. Jekh čhavo bandaso, pozdrav. Ajgara ben dali sien generacija e Ramizea, šun. Sar šaj te ovav generacija koga o Miki ličinela ko 90 berš, me ko 78. E, ajde. Dik, o Dišo ko keribe lafi, setina pe jekh audicija kote andrena, dišinela pe ine kote i gužva, Dišo. Kasandra li sine odeja, na setinava. A sine ki Kasandra, sine pali Kasandra, Kasandra šovto, eftato sine isto bari gužva. Znam ko sa o audicije sine gužva. Da. Jekh puti sine, ki Kasandra sine najviše. Odova ine, znači, čače andrena šti ine dišinel pe. Da, da. Te dišinel pe. Odova ine haos. A isto koga ine tumenge ki audicija misafira o Vančo Petruševski, hem o Emin Undžel. Oja, odeja i eftato tani, odote da sine gužva. Odote da sine full, full sine, znači. Da. Čače, audicije tumare, pa me počminđam taro tikne sale ko pobare, ko pobare, ko pobare, e te produžina sine ka valjani sine ko Boris Trajkovski ili ko gradski stadion. Ake akana, na primer, ka 15 kerena, nali, koncerti. Amen da te kompletirina amen sar ine i purani ekipa, me sijum sigurno deka sa o Roma ka aven. Soske žedno tane, rodena amen, džanava deka mangena amen, ama inšala ka ovel, inšala ka ovel. Ka ovel, saste. Samo te saste već te odova. Te irana amen angleder 100 berš. Hem te dodajna javera 100 berš, pa kala primer, glumcija so ka oven, ili pejačija so sine so ka oven, glumcija so sine so ka oven. Me mislinava deka odeja talpa manuša, talpa manuša, me mislinava deka nane te khedel le nikoj. Šov efta iljade, pa me mislinava ni najako pejači na angja gužva, pa ni na bi ka anel angleder 100 berš so ka postojnen. Dobro, me bi vakerava i deka nane odova samo zasluga tari Ajgara Bend, soske uvek i Ajgara Bend avena sine misafira amare phralja, amare pejačija, muzičarja, pejačke, znači, bari zahvalnost lenge da, sebepi so ola sine, sebepi, ako na poviše, barem te ovel amen vreme, te urava amen, te huljava amen, te na ovel banalno, džane, nekad mnogo dobro i ne na dobro vakerena. Sar phengjan, ola, relaksirina pe manuš muzika. Tu phengjan, ola sebepi tano so isi tumen odova vreme te uraven tumen, promena te keren upra tumen. A, pa normalno. Ama i Ajgara Bend tane sebepi, pa nekoj avdive soj tano odova so primer tano. Mora te kerel pe i realno. Dišo pučibe. Ajde. Puč len i slučka e Zoran Dimovea ko tuneli bizo sijalice. Na džanava kova soj. Na džanea čače, Ramis? Akava na šungjum le, vallah, eke phenava tumenge, znači, isi buti so čače me na džanav. Dobro, ake ka objasninav, ake o čhavo so pučla sigurno džanela, pa odoleske da pučla ni mangela. Oje, te ovel sasto ko akava pučibe, čače šužo pučibe. Sine amen, sine, kaj sine amen be koncerti na Štip li sine? Štip? Da. E, sine amen koncerti ko Štip, ama pre te dža ko Štip, amen ko Beter, sijam sine ki televizija, i ja pa se avel, mo phral, Allah rahmet eylesin, rahmetlija o Selveri, mo phral, o pejači, Selver Demiri, alo te dikhel man. Čisto adžare, alo. I pozdravinđam amen, bešljam, kafa, lafi, muhabeti, vakerava: Selver, me mora te džav, isi ma ko Štip koncerti. Vakerava: Ako nae tu obaveza disi buti, ajde ka ave li amenca, avel o phral. Baro amalipe sine, na Selveri, sa o pejače, muzičar, but phralipe hem amalipe sine maškari amende. A nikad na dikha sine maškari amende finansisko interes, veruj, Ramiz. Barem tu sijan isto purano, popurano, na puro, nego popurano muzičari. Hem džanea but šukar. Na kava tano, so respekt sarinenge, sa e muzičarenge avdisutne pejači. Bravo, svaka čast. Me kerava lafi baši mli generacija, odova vreme ked kera sine. Znači, sarine ispoštujnđe ma. Sarine, nae pejači ili muzičari so na ispoštujnđe ma. Nekoj saste o terne da kana ispoštujnena amen, ama nae ma odokar sorabotka sar normalno me generacija. E, akana ma te dolžinav. Selvereske vakerava, ako nae tu nešto but, ajde manca. Jekh i duj ov da amenca ko kombe. I ukliljam amen jekh kombe, me, o Koljo, i Meri, Senari Cirko, Selveri, o Zorani. Em džaja za Štip. Ama o Zorani lelja renta kar kombe. I te khuva ko Veles li ko tuneli, na tikninela ma. Da, da, da. Ko Veles. Ko tuneli, amen sa khameskere novčara, čičam amenge nilaj kham. I o Zorani, sar khuvaja ko tuneli, ov mahinalno sar ko pobrda te tharel o svetlo, a na ko kombe, dok te arakhel o svetlo kaj te tharel, ko temno tunel, na sine o svetlimo tuneli, dok te arakhel o svetlo ked počminđa o kombe, te lizginel pe ko zidija. Te khuvel bam, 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 ko trotoari, uklilo kova. Džane, khuvela ko zido, a pali amende šleperi baro vozinela. Šleperi baro. Ka dža sine panda tegani sarine. Ama o Allah arakhja amen, ka arakhja o svetlo Zorani, ka dža, em ko krajo cidinđa amen, šukjur e Devleske, na sine nikoj povredimo, osven o Cirko, mislav deka akate hari ko lakto sine huvdo, grebimo, ama važno, nakhljam šukar, odova sine slučka so jekh sekunda nevnimanje, a šaj amen da sijam krivo soske amen ko kombe na bešaja mirno, mora te kera audicija live ko kombe, šalina amen, kera amen, i o Zorani šaj, odija da koncentracija leljam lestar, so šalina amen. Mislingja ko momenti kote te tharel o svetlo i... Dišo, mange... Znači, o tuneli na osvetlimo, sijalice na muklja, o svetlo, em plus... I temnica. Novčara za sonce. Em plus mange akava, mange na, akava na izgledinela ki humoristično slučka, verujmo. O Allah arakhla tumen iskreno. Da, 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 da. E, akate, višinena mange, puč len, koj najviše mangela sine te hal grao? Pa kana, Miki, tu šaj te odgovorin, soske tu najčutljivo si. Ajde, Miki. Koljo, keda keren pe sine o vežbe amende kere, i Ana sine rezervirimi taro Koljo, celo tenđera gravo samo i Koljosko. Za vreme na pauza, ajde. Pozdravina me phrala i Koljo but, ako dikhel slučajno. Selam. Ov da tano vrno. Koljo, ma razočarin tu, pošužo glumco sijan mandar. Pošto tut isi tu pobare bala, najaveriske. Akava nekoj postavingja akava prašanje, sigurno, Miki, deka džanela. I ako šukarja se, šungelo mi. Če, Miki, tu slabo šunđove. Dali dara tari Elvira te vikine, na džanav. Na, ov dikha le avdive nekako. Pučea javno. A, dobro. Dobro, bisterđum deka sijam live. Ajde, de. Da. Isi, ma, objasningja mange Fabiano kova jekh slučka so Ferus Mustafov. Ama but interesantno slučka, čhigjum la o dišo e Feruze. Pa dobro, ako vakerđa o Fabiani, ma te povtorina amen, vaker. Na te povtorinava, tuku e dišo pučava, e dišo akana pučava. Isi tu li interesantno slučka so ka pamtinela? E Feruze? Deka, na, pejačea li, muzičarea, ama interesantno so ki godi ki kerela celo život. Au. Isi but, džana. Akana ko momenti, jekh isi ma so našti bistrav e Feruze, ama odova naj vakerilaske. Soske be naj vakerilaske? Našti tikninel ma. Šaj bezobraz. Tikninel ma. Pa te perke Feruzea, ništo naj vakerilaske. Feruzea ništo naj vakerilaske. Točno, znači, na tikninel ma. Allah dženeti te del le. E pejačenca. Primer, o Ranko tano cirkuzi, o Ranko, mislim, koj džanel le privatno, džanel deka ov komotno tano amare ekipake, samo so astarđa peske o drumo sar profesionalno pejači, super džala leske, ama dokažinđa ko odova paramise pejačenca da, deka tano but zoralo glumco maškaro pejači. O Ranko, o Erdžani isto da, ov da, mislim, but muzičarja pejačija, sa o trikija ko pejači, ko muzičarja tane, ov da tane but zorale kola humoristija. Ama te tikninel ma momentalno, verujno, na tikninel ma, osven o Feruzi so, keda dža sine za Hrvatska, mislim. Za Pula? Da, za Pula. Ked čhiča po šero pri mande, hem kerđa ma prča. Ked vakerđum, Ferka, isto slučka, Miki. Više prča. Samo utarđan ma, vakerava, ko pike. I posle phen pas leljam leske. Tumen, isi tumen but slučke, ake poznato ličnostencar, te vakera muzičarja, pejačija, tumen lencar, so te phenav. Isi tumen lencar baro družibe, but patuvanja, taka da, Miki? Daj, brate. Avdive sijan najmirno, mo phral. Ili... Najmanje šukar. Samo izvini, ača, me ka izvinina pe, dikhala panda 3 procenti isi ma mande taro telefoni, a mange duru punjači, da bi šaj ko svako sekunda te isključinel pe, ka izvininen mange, hem amare gledača hem tu. Sirko, tu, ajde palune lafija, so mangea te vakere publikake, kas mangea te selam kere, soske čače te ačhilan, žalosno ko bizo selami publika. Dikhava kalilo ekrani da više. Jednostavno, ake, jekh baro selami, pozdrav dži o sa te, ake te, so vakerel pe, te gledača, hem amare gledača, nek oven saste sa akala berša so podržingje amen, hem normalno ka potrudina amen podori da te ovel interesno e narodoske, pa dok sijam ki sostojba, i so vakerel pe dok dišina, te kera panda nešto interesno da bi šaj te pamtina amen i publika palo odola šuže momentija. Hem me verujnava deka ka ovel panda prilike te dikha amen, te uživina hem te družina amen. Odova mandar tano baro pozdrav, hem ma te bistrav te oven verno publika tuke da ko te emisije, čestitke brle bašo akaja inicijativa so kere akala šukare emisije, javere misafirenca, mangav tuke but uspeh. Ov sasto, Cirko, so sijan sine amenca, me ka molinav Allahe subhanehu ve teala, prvo te arakhel to sastipe, mo phral, te arakhel te berša, sar te phenav, molinava sa e phralena kate, džanin i situacija sar, soske o Allah subhanehu ve teala ako na prifatingja mi dova, šaj ka prifatinel e mikeskiri, šaj ka prifatinel me komšijaskiri ili me čhaveskiri. O Allah te arakhel tut, mo phral. Inšallah, Allah subhanehu ve teala te arakhel to sastipe. Tro da te phraleskoro da. Ov sasto so aljan mange ki emisija, lelum to vreme. Naj problemi, svako momenti te ovav sine poviše procentenca tari baterija, ka učestvuvav sine normalno poviše. Dobro, tu stalno sijan agjaar. Nokia 3210. Problematično. Sijan sine problematično. Oj, ajde, seljami. Sa alejkum selam, o phral, Allah te arakhel. Kin tuke adapteri. Isi ma adapteri, ama. E pa dobro, izvini. Čale, bešen akate, čimo dišo akate me phengjum ki reklama deka, ko vakerel o dišo gotovo, znači čhinavaja. Me prvo hem prvo, džane, na mangav te ovav dosadno, so podugačko podosadno šaj te ova. E mikiske naj šukar, ama sepak ako isi nešto pučibe, slobodno pučen, na mangav nitu te razočarinav okola so dikhena amen, nitu pa te maltretirinav tute, nitu pa te ova dosadno. Odova i buti. A džanja deka amen nikad našti te odbina tute, naj potreba te odbina tute, tu sijan amaro. Ov sasto, Nevzat, o Allah te arakhel te familija. Mora te irana amari ljubov prema amari publika sar so ola mangena amen. E dužna sijam odova. Hem ola mangena tumen, dik, točno, Miki, čače, avdive šungjam da čače nane leske šukar, ama dik, nek ovel sasto. Vallahi, tu da dišo, so prifatingjen te oven le misafira. Dišo, te posledna lafija, mo phral, te vakere publikake ili te selami kere kas mangea, mo phral. Inšallah dušmaneske posledno. Dobro. A, na, mangum te kera baši akava live. O Allah te arakhel. Me prvo te zahvalinama tuke, mo phral. Eke so na bistrea amende, so vakerel mo phral o Koljo te kere amen popularno. I buti, ja te pozdravina prvo tut, te čhaven, te romnja, te familija. Te ove sasto, mo phral. Te pozdravina celo mi ekipa i Gara Band, znači, o Koljo, o Fabiani, o Imeri, o Senari, o Muhadžeri, o Remo, ma te propuštinav nekas te na bistrav, ma te zamerinen mange. Znači, celo ekipa, o Zupče, o Fabiani, vakergjum, nali? Pozdravinav sa amare dikhutnen, o Allah neka arakhel sarinen, hem normalno amen le nasvalen. Javer so te vakerav na džanava, oprostinen amenge ako nešto grešingjam dok kergjam lafi. Hem inšallah ka dikha amen palem, ma te vakera sa te ačhol nešto bašo naredno emisija te vakera nešto. Dišo, te ova pospremna, soske sepak džane i terapija kerel plo, umor kerel plo, obisojbe kerel plo, ma te zamerinen amenge. Dišo, ov sasto panda jekh puti, o Allah te arakhel tute da, mo phral, te arakhel te berša, to sastipe. Taj molinav e Allahe subhanehu ve teala te anel tut ki but posasti hem pošukar pozicija. Hem stanje. Te ove sasto. Miki, akana o dišo nane te džanel te iklol, Miki, ker tuke slobodno lafi. Te posledna lafija, mo phral. Na džanav, ka probinav negde. Ka iklova zaedno, dišo, nane problemi, mo phral. Abe, me, bašo krajo, so te vakera, vakerđe o Cirko da, o Dišo da, Zake, zahvalinama tuke, te tu džane deka te našti nikad te odbina tu. Džane, odova dikhle le sarine, te ove sasto. Džane sar i tani situacija e Sirkoja hem e Dušoja, ali arakhle hrabrost bašo ake, te oven delo taro akaja rat, specijalno samo tuke hem bašo kle followera soj tane hem kle gledačija. Me sar aljum taro Skopje, okole, znači, angleder trin dive aljum keraldam taro Skopje, so temperatura, so, ale kompletno paketi, hem panda nae mange šukari, ali isto na mangav sine te odbinav tu. Inšallah, dikha amen samo šukaripaske, Inšallah. Pale ka vakerav, celo publikake soj tane, so mangena ja Igara Band, ko akava slučaj ka ovel dovolno samo te vazden pumare vasta hem dova te keren me phralenge, te šaj posigate te sasčon. Amin. Te borinen pe akale nasvalipaja. Em ola ačhovena peske pozitivno taro celo životo, akana tane panda but pojako, blagodarenie tari celo romani populacija soj tane, em o najpaše so dela len sila te izdržinen akaja borba protiv o rako. Odova mange tano najbitno ko akava momenti, akala socijalno mreže, bar mange lično, nae mange više, nego tari interesno, sar so sine šaj angleder nekobor berš. Da. Ov sasto, Miki. Inšallah te šuna amen šukaripaske. Amin. Inšallah Allah te prifatinel sa te dove, taj selami tuke, te familijake, hem baro ov sasto so tu te phrale nikogaš na odbingjan le pa bilo ko so. Ov sasto, selam alejkum, o phral. Selam. Pozdrav dži tumende da so sien amencar, so ačhilen doborom vreme.